De Brasil, qué pena que ellos no estén en esta final. Hace mucho tiempo que Brasil no te estamos viendo ni en semi ni en cuarto. ¿Qué está pasando con Brasil? Creo que en estos momentos Chile y Argentina son los que se roban la película del mundo y esta final va a ser histórica. Ojalá gane Chile, porque eso es lo que me corre por las venas. Y Chile, Chile lindo, atención chileno de corazón, Chile, Chile. And okay, now we're gonna speak in English. I don't know what's gonna be this call, Chile and Argentina. Your result. Resultado. I will tell you in English. I can speak in Spanish, no problem. Today is gonna be a pretty tight game. Okay, so which I don't know. What do you think is gonna be this call between Chile and Argentina today? I think Chile it's gonna be a good game. Okay. Back and forth, 90 minutes. 90 minutes. Argentina's going to be winning 2-1. 2-1, no, remember, Chile, 2-1. Chile win 1-0, 1-0. Who's going to go? Vidal. Vidal. Okay. Argentino, que amargado se te ve. Messi no tiene los huevos que tiene Arimedes. Argentino. Muito bom para us. So you think? Okay, today we're gonna believe Messi is gonna score 2. Okay. If it's not gonna be a tie game, we're gonna go penalty. Okay. But we have a goalkeeper, a nice goalkeeper, Chiquito Romero. One other Argentinian says it's gonna be 4-0 for Argentina. 4-0, no. The two goals of Messi and two goals for Higuain. Higuain. And you think it's gonna be one goal difference or what? 2-0. To me, it's a tie game or 2-1. Okay. Argentina. Okay. Well, what's your name, sir? Daniel Frischeisen. Okay. Saludo Brasil. Brasil. Okay. Ciao, Miguito. Ciao, ciao. Well, I just interviewed people from the fans from Argentina and from Chile. But the Chileans think they're going to win. Argentinians also think they're going to win. So we're going to see what's going to happen today. And... Fala português também, meu. Fala... Okay. Esse é inglês, mas pode ser português também, sem problema. Mas agora que eu falar para todos os brasileiros, este momento não é para vocês. O momento da Argentina, o momento de Chile. Então. Vocês podem ver o jogo por TV. Fica sentado, relax, enjoy do jogo. Mas você acha que os brasileiros vão torcer para a Argentina ou para Chile? O brasileiro não existe. O brasileiro nunca torce para a Argentina, eu acho. Eles brigam. Eu acho que o Brasil... Acha que Pelé é melhor do que Maradona? Fica neutro. O brasileiro acha que não vai Pelé é melhor do que Maradona. Então, eles vão... brasileiros vão torcer para Chile. Eu conheço os brasileiros. Mas hoje eu acho que a Argentina vai ganhar hoje. Porque estava no Copa América, no Chile. A Argentina perdeu e fica triste. Agora é vante, porque a Argentina é melhor agora. Então posso falar muita saudade para os brasileiros. Argentina, número 1. Ok. So, you see, now the guy thinks that Argentina is going to win the game and he wishes all Brazilian people to watch the game at their homes on TV because Brazil is already out of the competition. What a pity. Well, let's see what's going to happen. Need for recording for the new suit in New Jersey, United States of America at MetLife Stadium.